Hello bhai atai mare kising songso tono lamsogo o channel o norok video full kai nai di nai ke kono bujigala. Udipur Parawo si mondir ni kaisa mutai nok tongo. O si mondir mutai nok ni sakao rangsak ni gola bete hira tongo. Tai aro haksal ni borok hayo mutai rina bagai. Omo hanyo o parani omit ini kaisa takuk bo mutai rina hayo. Apro botam saka. Khenamani se mokol bai nai pe kisi tebo nai toku. Abuni yagolo omit mutai rina thangka. Omit mutai ri bai tifili phaika. Apur bo rangsak ni gola tai hira nasi ka sakao. Apur nasi gaitam saka. Ari wah omo to rangsak ni mani se tai hira bo tongo. Omit bo rangsak no bui nai lobung thangka. Tarpore bo o rangsak no khokna hini wan sukka. Omit bo afro saksak wan sukka. O rangsak rok ang man khai tebo gwnang wngano khok bo manja glak omo hai hini bo saka. Omit bo wan subai ma pore din bokro kaisa kok phaika tarpore bo parani thangka. Taini dino bo phaika o parao sadu dress kani. Omit je nogo thango bono joto khulumui horo. Afro omit kok saka khoroksa borok bai tamoni saka khanani. Afro je boroni nogo thango borok bono tam saka. Nung sabongka baba nung oro boroni sokpai kya para chikon sawo. Ang ka khoroksa baba o mondiro tongna bagi phaimani ang. Koyekdin tongma pore ang mutai wi thangi painai o mondir ni amti hinnei saka o omit borok no omit sadung gui tongkha parawo sadu ungna tai mutai ni bokti abo kaisa salaksi bo aro rangsak ni mani khongna bagi si sadu ungtung bo a parawo tongmang ekdin khongna chance maka afro bo khongna hani wan suka nokha bo gurung kha wati bu fainana kya afro omit omo haini saka tini din kaham wati kebang bu phaikya horoke bo nokni ongkhar glak afro mutai nokni rangsak khokma sawana omit horni bagai nasingka afro horbo ongre wati bu phairere tebo kebang afro ke bo phatoro ongkhar manglak joto nok bisingo newan suka omit afro omit tam saka sak bo wan subi joy sip mutai ano help khaikena khongna bagai wati abun kebang phaikya omit yang nasik naikya afro ke bo borok krei wati ni bagai phataro wati ni phaide bai bo thangka mutai nogo afro omit tam sak dati khobi tilang masao bui haikai olokai manjang naisi abuni yagulo omit bo daktino kai thanga sakago rangsak ni gola nakha naipai bo tamo saka sip anon naka residi haipona ang tai tamo khaisinai ang bo gwnang ingna musungo khogya khaitai bahai gwnang khanai bang nebo saka furo saksa taini dino parani borong naikya rangsak ni gola tai hiran nupiang dei bura saka nagiri sau khokla ka sini rangsak ni gola bahira Bericik saka bawana lugya bodat lang thangka hano hanai. Ihi bo hai ngmaya bo kaisa kaham baba si mutai ni bokto ni saka o bura khoroksa hapro. O bericik saka tau tai tam khaiman chenai. O bericin kongno bura reply rika. Seng kono khaimia je khainai sip khainai. Yang ke omi ni nogo phai khoroksa borok doko tok phaikya. Omit saritamo o borok saka angor ketal phaimani ang kam nang tongka hanai omit saka ang nangya kam khainai rok te ani yago nono rangrina bo asuk kerei apur saka borotesa sar ang tudin maicaya khu ang rang rok nangya ano maisimi chari ton keno ponggo afro omit saka ako phaji joto kam no mak khainai nire mung tamo hani singka bono ani mongke bula hani saka bora bono
Bula omit ni nogo joto samung no khai tongkha. Mairung lota huo, tai mamui songo, tai nokla pharo, tai bo samung khai kya bula bini nogo. Aboni bagai bono omit chajaka. Omit chajaginai hai hini saka. Ariwa nung ba nangmani borok se. Apuro bura saka. Sar nung daktino saimanai olo ang busuk kamni borok. Bula bo bini kam khanya thangka. Omit khai bini romo thangai rangsang ni golano nai khusiang tongka. Apuro omit chaka. O golano phalei rangnama sawana. Omit almari bisungo dai kelang thangka bazaro. Bo bazar thangsini bula o rangsang no noksi seram sika. Omit bazar ni bini bagiri pai pro bula bono kaisa koksa. Sarang nogo thang phaigena. Ani nogo noksi kirei. Ano noksi kaisa hordisa. Omit chaka. Telang dia ko. Omit bini yagwai noksi khosai rika bulano. Afro saisi manya. Abo rangsang ni noksi seram jakang. Bula telang thangka rangsang bai noksi no. Para sogei noksi ni rangsang ni gola seramui rika. Kepai rika omondi sakau. Yang omit ke noga habi amari kulung naike. Afro rangsang ni gola jaga noksi si noksi. Afro omit chaka. Atsan nung sikong ni nogo si mani kobo nonote kiyogi hani shaka. Omit taisha sadu dress kanei hakya oparawa. Tai bonukha taisha mutai nogo kepaza gola ni rangsak bahira. Afro omit chaka. Acha oro si rangsang ni gola bahira tepaza taisha khogwanu angobono hani shaka. Omit ko ekdin shanti ke tongkha. Puja renginai. Salak ni tongmang, taisha sans mangkha. Khogna bagai afro bula phai nuk dikake bono. Afro bula bono tamusa. Sabong kaneng. Acha nangano sinilia nono nogo samung khlai toni rinaisa. Bula bono saka nang oro khogna da phai. Nang si sikok. Ang tamo khokka ba ani saka bula. Sak ni gola tai hira khokkanang. Kai bahai ke phai ke abo. Nang abo tamo khainai nini kamya nang oro ni thangdi hingke bokro phatri dinai ni saka. Afro bo bula no nugui wana zaka. Bula bo kaisa mutani bok tongka. Afro bula saka bono. Nang tai waisa khokna naikya. Nono tabo majra mari sinai. Jibuk phai omit ni yang thangka. Omit jibuk nugui onek kiri zaka. Omit chaka. Ano map khairi sidi si phenai. Bula saka. Ihi mo bulya papsi. Taisha nung tini bo pap khanya naikya. Omit chaka. Ang tai khayeng liya si ni saka. Omit no kabui tai kiriman nugui. Bono map khairi ka. Jibuk bono warlia. Obulani oro thangpika. Bula bo aroni gemai thangka. Omit bo tolani ongkorka. O story wonuk ma hanyo je sikong ni lama o thangnai himnai bo ekdin majaram bannai. Noro video sajakai like, share, comment and subscribe.